buah ini sweet. Ini apa? Ini apa satu? Enggak, enak udah. Gurih. Anda kalau misalnya pegang terjadi, mau dibaca dulu kemarin dulu. Mau, nggak lalu, jajannya. Kamu nggak bakal makan doang. Ya, makanya pegang aja. Tapi kan bisa jadi tuh. Untung nanti punya bulanan rapi. Jangan kan. Aku pangsit kan sini. Mau bibir, kamu bibir kan? Mau. Pas. Kamu mau bibir kita bulanan kamu enggak? Ada setting kita bulanan. Lebih lagi mang. Coba tuh. Sayangnya ya. Lebih lagi karena nenek tuh kali. Yang berapa dulu kan ya? Dia pakai dua kaki. Di sini pakai dua kaki ini belakang tuh. Iya gini. Mau bibir. Enggak ambil dong, kamu. Kan udah nyampe. Nggak duit, kan bisa duit. Nggak bisa. Apaan sih? Bisa. Baik. Oh iya. Oke, bisa nggak tetap aja dia nggak bisa. Berapa depan? Apa ya? Iya benar. Jadi aku kayak makan itu. Kenapa mantis kali dia? Berarti benar-benar. Apalagi benar-benar. Kok bisa? Lihat ya. Kakak tadi ada enggak? Kalau dulu di sana kejutan Kaiso atau 3 kali. Mana sih tuh? Lihat boleh. Aku udah kenal dia tadi dia udah. Hari pulang aku dengar ada orang nyamperin ah. Ini apa ya? Tadi aku ngobrol tuh sama orang. Ketemu dia tuh di situ. Dia kan ada temen. Minta pendapat aku ya, dia beli baju tapi semua orang masak kak. Menurut kakak ini gimana? Dia kayak aku. Dia udah jadi asik. Makanya kalau aku sih aktif orang simpel ya kan, juga nggak terlalu kan tapi terlalu ramai. Oh iya, aku mau bilang kok, kamu sini sendirian. Gue ngobrolnya bisa sampai. Kalau kasih dia ngira aku sampai ke pagi. Enggak, kan. Tempat tadi dia mau motor. Jalan sampai. Sama aja ini udah kurang gua. Gua mau teman apa? Jalan kaki. Ini kapot. Aku kadang banget. Udah di kantor kok. Kita malam marat. Itu. Apa kan gitu. Kita kali tanggal 2. Kata tuh kalau bisa ada kan. Mana di kantornya? Oh, betul. Kamu pulang lagi dikit. Ya udah aku beda aja dengan orang. Oh, jangan sama cewek dah. Ini orang. Oh, tuh kau gua.